Okupatsirani nkhanizi ndine Hape Mzembe. Poyamba tione mitu yake. Thupi la katswiri pa ntchito ya utolankhani ndi olemba mabuku Wile Zingani lalowa m'manda. Chipani cha DPP chasankha alangizi a mtsogoleri wa chipani owonjezera. Wachiwiri kwa mkulu wa banki yaikulu a William Matambo wadzudzula kuchuluka kwa katangale mdziko muno. Mzamasewero, mkulu wa polisi Amerini Yolamo wati ndalama zonse zomwe timu ya Blue Eagles yapata za chikho cha FDH zipite kosewera ndi akuluakulu a timu. Tsopano onerani nkhanizi. Thupi la katswiri pa ntchito ya utolankhani yemwenso amalemba mabuku a Wile Zingani yemwe anamwalira loweruka pa 31 August lalowa m'manda ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Mwambo operekeza thupi la malemuwa unayamba ndi mapemphero pakachisi wa St Thomas Anglican mu mzindawu, komwe ambiri omwe analankhula anati Azingani anali munthu waluso. Kasimu Aubi ayendeza mbiri. Mazana a anthu kuphatikizapo akatswiri olemba mabuku, atolankhani komanso anzawo amalemu Wile Zingani anasonkhana pa tchalichi la St Thomas Anglican komanso manda a area 18 ku Lilongwe kuperekeza thupi la malemuwa pomwe limalowa m'manda. A Wile Zingani omwe anabadwa pa 14 March 1954 anamwalira pa 31 August chaka chino, ndipo thupi lawo lalowa m'manda lero lolemba pa 2 September. Mu uthenga wawo pomwe amalalikira ku tchalichi la St Thomas Anglican, wachiwiri kwa mbusa wamkulu pa mpingowu a Reverend Canon Lieutenant Keno Pomeke Opuma anati malemu a Zingani anali katswiri pa ntchito yawo yolemba komanso adali munthu amene anali ndi mtima othandiza anthu ena. Wapampando wa bungwe loyimira atolankhani mdziko lino la Misa Malawi a Gordon Matonga anati Azingani adali mphunzitsi komanso mlangizi wa atolankhani ochuluka, ndipo atolankhani mdziko muno azawasowa kwambiri. Azingani omwe adalembapo mabuku ndakatulo komanso adali mtolankhani adayamba ntchito yawo mchaka cha 1982 ku newspaper ya Malawi News, ndipo adagwiraponso ntchito ku nduna zofalitsa nkhani. Kenaka adakagwiranso ntchito ku nyumba ya boma pansi pa ulamuliro wa president wakale Dr. Bakili Muluzi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasimu Aubi. Chipani cha UDF chatsimikiza kuti chidzachititsa msonkhano wake waukulu pa 2 mpaka na 3 Oktoba chaka chino ku Komesa Hall mu mzinda wa Blantyre. Wapampando oyendetsa msonkhanowu Aisha Mambo Adams wati akuyembekezeka kudzagwiritsa ntchito 140 miliyoni kwacha pa msonkhanowu, komwe akuti kudzafika mamembala oposa 1200. Christopher Sande walemba ripoti ili. The UDF is bemoaning the current state of politics in Malawi. Chipani cha UDF chabwera poyera kunena kuti msonkhano wake waukulu osankha adindo osiyanasiyana udzachitika pa 2 Oktoba chaka chino. Msonkhanowu udzachitikira ku Komesa Hall mzinda wa Blantyre. Wapampando wa msonkhanowo a Aisha Mambo Adams wati akuyembekezera kudzagwiritsa ntchito 140 miliyoni kwacha, komwe kudzafike nthumwi zoposa 1200. Iwo anati chipani chawo ndichokonzeka kudzapambana pa chisankho cha chaka chammawa. Takhala mundalemu zaka 10 ndipo ndaona ma ups and downs amene amachitika mundale. Kuyambira nthawi imene tinachoka mboma taona mavuto, ndipo panopo ndife okonzeka kuti chinthu chitichitenge. Inu mukudziwa bwino kuti MCP inali kunja kwa boma nthawi yatali. Inu yonse munkadziwa, wina ali sasa nkadziwa kuti awa nkubwereraso mboma. Lero ndi awali mboma. Ndiye tikufuna tibweze bomali kwanu aka democracy ndipo libwereradi. Regardless of gender. Mmodzi wa chinyamata mu chipanichi Mbiri Mlamba analimbikitsa chinyamata onse mdziko lino kuti adzatenge nawo mbali pa chisankho cha chaka chammawa. Uthenga kwa chinyamata ndio kuti bwerani ku UDF. Ma platform ukapangalira ndiponso anthu okuti akuthandizeni mundale alipo, ife tilipo, anyamata alipo, komanso UDF inayika ndondomeko zokwanira kuti achinyamata abwere azapange ndale. Ku msonkhano wa atolankhani omwe unachitika ku Blantyre lolemba, chipani cha UDF chinapemphanso bungwe la National Registration Bureau kuti lithese mavuto omwe akukhudza kalembera pofuna kuonetsetsa kuti anthu omwe aloyenera kuvota adzavote chaka chammawa. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Chipani cha Democratic Progressive DPP chalingiza kuti chasankha alangizi atsopano omwe akuti adzilangiza mtsogoleri wa chipanichi. Ofalitsa nkhani mchipani cha Shadrack na Malomba wati
kukhala ndi nkhope zatsopano komanso zakale zomwe zinalephera kupeza mipando ku msonkhano waukulu posachedwa ndi kofunika pofuna kuti chipanichi chikule komanso kuti ntchito zizipitirira moyenerera. Tili ndi ripoti mwalemba Western Guta. Anamalomba ati ngakhale anthu analuza pa msonkhano waukulu kuchipanichi kuthekera ndi luso lawo nzofunika kwambiri kuti azilangiza mtsogoleri wa chipanichi zomwe ati ena afunika atengerepo phunziro. Iwo ati anthuwa agayira luso ndi nzeru kwa ena, ndipo pakutero komiti yayikulu ya chipanichi ikhala yamphamvu komanso ngakhale ofesi ya mtsogoleri wa chipani. Anthu atha kudabwa ndipo kudabwako suti akudabwa nkochita kuchita kuti je pachifukwa ambiri apamenepa tingonena somwina wonse ndi anthu oti anapikisana nawo kuchisankho ndipo onsewa agwa kuchisankho. Koma mukamasewera mpira umayendera kuluza umayendera kuwina. Koma pamene waluza susonyeza nokuti no usiya komwepo kusewera. Padakali pano president wa bungwe la akatswiri pandale la Political Science Association Henry Chingaipe wataganiza kuti kusiyana ndi chipani cha MCP kusankhidwa kwa anthu wa mchipani cha DPP sikunachitike ndi mphamvu za nthumwi za kumsonkhano waukulu, ndipo zikutanthauza kuti sigawo la akuluakulu a chipanichi kamba kuti zangochitika mwakufuna kwa mtsogoleri wa chipanichi basi. Apa iwo ati nzotheka kuti pakhoza kukhala kukolana kwa ntchito, ndipo walangiza mtsogoleri wa chipanichi kuti asamalitse pogwira ntchito ndi magulu awiriwa. Director of elections dindo wake ndiye kulangiza chipani, kulangiza president pa nkhani zokhudza chisankho. Omwe awasankhawa ndi Clement Mwale, George Chaponda, Chimwemwe Chipungu, Jean Matanga, Charles Muhango, Dayton Musa, Aaron Sangala ndi Everton Chumulirenji. Ena pa maudindo ofana ndi omwe anapikisana nawo ku convention. Ndine Western Guta kulilongwe. Wachiwiri wa President Dr. Michael Wusi walamula akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Blantyre kuti amupatse mayina anthu onse omwe nyumba zawo zinayikidwa pa mndandanda ogwetsedwa kuti apeze njira yotsera nyumba ndi sitolo zonyasa mu mzindawu. Polankhula ndi Nkhani atamaliza kukambirana ndi akuluakulu a khonsolo ya mzindawu, Dr. Wusi anadandaulaso ndi mchitidwe ochedwetsa kumalizitsa zitukuko maka zomangamanga. Monga momwe Christopher adakufotokozera, nkhani yofuna kugwetsa nyumba ndi sitolo zosaoneka bwino yakhala ili mkhoti kwa nthawi yayitali, pomwe anthu ena akhala kutenga ziletso kuti khonsolo isagwetse nyumbazo. Wachiwiri wa president wa dziko lino Dr. Michael Wusi anali ku ofesi za khonsolo ya mzinda wa Blantyre komwe amakalangiza ogwira ntchito kuti adzilimbikira kugwira ntchito komanso kukonda dziko lawo. Dr. Wusi anati ndi okhumudwa kumaonabe nyumba ndi sitolo zakalekale komanso zosaoneka bwino mu mzindawu maka kulimbe zomwe anati nkoyenera kumangako zinthu zatsopano. Iwo alamula akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Blantyre kuti awapatse mayina anthu onse omwe ali ndi nyumba zomwe zinayikidwa pa mndandanda ogwetsedwa mu mzindawu kuti apeze njira yothana ndi nkhaniyi. Tilikonde dziko lathu, pali zambiri zimene sizikuchitika bwino. Yachiwiri imene tinabweretsa ndi nkhani ya nyumba zonyasa zimene zili mtawuni muno maka kulimbi, kuziona zimakhala ngati kuti ndi matezo kapena ndagala kuna kuti sisimba ili koma mkutuluka anthu akupanga ndalama, ndiye timanena kuti zile pati. Ndiye tikudziwa kuti nkhani zimene zili ku court akudikira judgment, koma tingali kudikira judgment poti za ku court timazilemekeza. Mafuna ndipase mayina anthu onsewo a nyumba zonyasazo. Mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Blantyre Dennis Chinsewu atsimikizira Dr. Wusi ndi anthu onse okhala mu mzinda wa Blantyre kuti iwo agwira ntchito molimbika pofuna kusintha maonekedwe a mzindawu. Izi zikudza pomwe nkhani yofuna kugwetsa nyumba ndi sitolo zosaoneka bwino yakhala ili ku khoti kwa nthawi yayitali, pomwe eni ake a sitolozo akhala kumapita kukatenga ziletso ku khoti kuti khonsolo isagwetse nyumbazo. Malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sande. Pomwe zokambirana za phungu wa nyumba malamulo zukulu wa Sabata yachiwiri oyankhulapo pa zochitika mdziko a Wonderful Mkhuche wati nkofunika nyumbayi ikhazikitse njira zothetsera mchitidwe wa phungu komanso nduna ojomba mwachisawawa mnyumbayi. Mkhuche ati ndizodandaulitsa kuti aphungu ena komanso nduna zikupitirira kujomba zokambirana mnyumbayi pa zifukwa zodziwa okha. Phungu adala la kumwera mboma la Chiradzulo a Joseph Mwanamveka Sabata yatha anadandaula mnyumbayi kuti nduna zambiri sizinapezeke makamaka sizinapezeke kukayankha mafunso. Zambiri mulipoti lomwe walemba Elijah Pompho.
malinga ndi katswiri oyankhulapo pa zochitika mdziko Wonderful Nkhuche ndikofunika kuti nyumba ya malamulo izidziwitsa amalawi za aphungu komanso nduna zomwe sizinakhale nawo ku msonkhano wa nyumba ya malamulo wa tsiku limenelo. Nkhuche ati ngati izi sizichitika kukhala kovuta kuthana ndi vutoli. chomwe chikuyenera kuchitika chonena kuti pakhale kalembera kwabwino komanso kubuza anthu amalawi moyenderera kuti funso lakuti linafunsidwa koma anduna sanapezeke. Izi ndikunena choncho kutengera ndikuti nyumba moja aphungu kapena nduna malo akuti ziziyimirira zofuna amalawi. Iwo ayankhula izi kutsatira dandaulo lomwe phungu wa dera lakumwera boma la Chitadzulu a Joseph Mwanamveka anadandaula ku nyumbayi sabata latha kuti nduna zambiri sizinapezeke mnyumbayi sabata latha kudzayankha mafunso omwe aphungu anafunsa okhudza nkhani za chitukuko m'madera awo. Komabe mkulu wa mbali ya boma mnyumbayi a Richard Chimwendo Banda mbuyomu anadzudzula aphungu a nyumbayi kuti ndiwo amene sakumapezeka pa zokambirana zambiri mnyumbayi. Mukuona nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe. Tili ndi zambiri nkhani pomwepo. Kusintha kwa nyengo kwasautsa fuko la Malawi. Alimi ambiri akusowa pogwira. Koma ndi pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifade ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulipe osapsinjika ndi kusintha kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifade ndi mwayi wanu oyamba ulimi wa makono ndi mpamba ochepa. Musapite kutali. Zotheka kugula pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifade magulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Umodzi tumuli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugulitsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifade kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti muziwe zambiri imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. FIFAD, Financing Agriculture Development. Takulandiraniso ndipo muli ndine Happy Mzembe. Pamene tikupitirira tintonenso mitu ya nkhanizi. Thupi la katswiri pa ntchito ya utolankhani ndi olemba mabuku Willy Zingani lalowa m'manda. Chipani cha DPP chasankha alangizi amtsogoleri wa chipani owonjezera. Wachiwiri kwa mkulu wa banki yaikulu William Matambo wadzudzula kuchuluka kwa takatangale mdziko muno. Mzamasewero mkulu wa polisi Amerini Yolamo wati ndalama zonse zomwe timu ya Blue Eagles yapata za chikho cha FDH zipite kwa osewera ndi akuluakulu a timu. Tipitirire ndi nkhanizi. Wachiwiri kwa mkulu wa banki yaikulu mdziko muno William Matambo wati takatangale ndi ziphuphu zafika poyipa ndipo nkofunika kadaulo pakaununi wachuma kuti atenge gawo lalikulu pothetsa mchitidwewu. Amatambo alankhula izi lolemba ku Mangochi komwe akadaulowa akukumana posangalaso kuti bungwe lawo latha zaka 25 likugwira ntchito mdziko muno. Iwo ati akukhulupirira kuti ogwira ntchito yolondoloza chuma agwira ntchito modzipereka kuti athe kuchepetsa katangale mdziko muno. Iwo afotokoza. Ife zoyembekeza zathu ndikuti akamachoka pano akhala atasintha chifukwa mutu wa msonkhano wawo ndiyo kuti iwowo akhale patsogolo pakusintha poyang'ana mmene dziko likuyendera. Ndeti kamayang'ana mmene dziko likuyendera pali zinthu zingapo zimene zili kutsogolo kwambiri. I think tikukamba za kayendetsedwe ka zinthu kudzera m'makina ya kompyuta amene zapita patsogolo kwambiri, komanso tikukamba za nyengo, kusintha kwa nyengo kumenenso kukumachita affect kwambiri kayendetsedwe ka dziko. So chimene tikufuna kwambiri ndicho kuti iwo akhale pamwamba kuti ngati organization yawo imakhudzana ndi chilichonse chokhudzana ndi chilengedwe, iwo aonetsetse kuti zimenezi akuonetsetsa kuti bungwe lawolo likuyesetsa kupanga zimene ndondomeko umene uli ololedwa umanena. Ndinaperekapo chitsanzo chokuti ngati umagwira ku kampani yopanga maplastiki uonetsetse kuti iweyo ngati auditor ndi amene ukuwauza mabwana kuti yayi
boma laletsa kuti tisamapange ma plastic topyapyala tidzipanga zokha zili zokhuthala. So zimenezo ndi zinthu zimene tikuyembekeza kuti akamapanga zisintha, komanso akamatsata ndondomeko za makonozo aonetsetse kuti ndithu ndondomeko zimenezo zikuwapatsa olo zikuthandiza dziko kuti lipezepo phindu, andi pakakhala kuti pali zina zake zimene sisakupangika bwino iwo akhale patsogolo ponena kuboma kuti zinthu sizikuyenda bwino, kuti mwina boma litha kupangapo kanthu kuti kumene tikupitako zinthu ziziyenda bwino. Kumbali yake president wa bungwe la akadaulo Institute of Internal Auditors Ali Kimwale walonjeza kuti ogwira ntchitoyi achita mbali yawo. Ndiye ma internal auditors ntchito yawo yayikulu pa nkhani yakatangale, pa nkhani ya ziphuphu, pa nkhani za kubandalama. Ntchito yawo kwenikweni ndikuti akhale pano patikwalimbikitsa kuti akhale woti ndi wophunzira bwino, kuti adziwe mmene angapezere zoyipa ngati zimenezozo, kenaka nkuzichita ripoti mwachangu kwa akuluakulu monga bodi kuti ino atengepo china chilichonse kuti kaya kuwatengera anthu amene akhuzidwa nzakatangale ku court. Ana ena ku Lilongwe auza adindo kuti ayike zonse zofunikira m'malo poteteza ufulu wa ana pofuna kuthana ndi nkhanza zomwe ana akukumana nazo. Poyankhula kwa mpingo ku Lilongwe pa msonkhano omwe khonsolo ya boma la Lilongwe inakonza pokumbukira mwana wa mu Africa, Annabel Banda wati nthawi yakwana kuti ufulu wa ana utetezedwe kwathunthu. Nduna yoona za chisamaliro cha ana Jean Sendeza yati boma ndi mbali zokhudzidwa zikuyenera kugwirana manja pothana ndi mavutowa. Muzamsangulutso omwe akonza mwambo woimba makamaka mwambo wa woimba otchuka Burning Spear mdziko lino a Sound Addicts Live apempha kufuna kwabwino kuti athandize pokonza mwambo omwe uchitika pa 26 October ku Lilongwe. Mkulu wa Sound Addicts Live Ashadrick Lukusha wati aonetsetsa kuti mwambo ukhale wabwino kamba kuti woimbayo yemwe ndi wa ku Jamaica akuimba ku gulu mu Africa kotsiriza asanasiye ntchito yake yoimba. Iwati mwambo wa mayimbidwewu mchigawo cha ku Africa cholinga chake ndi kugawa uthenga olimbikitsa chikondi, mtendere ndi umodzi. So zokonzekera pano patengenero lizi kuyenda bwino. Takhala tukonzekera function imeneyi kwa miyezi ingapo ndithu. Sangokhala kuti tidadikirira kuti tituluse poster ya event imeneyi kuti after ikachitika kumingoli bash. Zimenezo ndikhulupirira kuti mukuziwa zifukwa zake sitingamapange campaign ya mashow awiri time was nde tinadikira kaye kuti tituluse poster malize kumingoli bash then tituluse poster ya show imeneyi. Matakhala tukonzekera kwa miezi ingapo andi zambiri takonzekera kale, zambiri tikuziwa kale kuti zizayenda bwanji. Ubwino wakenso chikonzekero ichichi chaphwekako pang'ono faye kuti anzathu a Burning Spear nawonso ali mbali yathu tikuyenda limodzi kupanga organize event imene ya Burning Spear final tour. Tsopano tione nkhani za masewero. Mkulu wa polisi mdziko muno Amerini Yolamo walamula kuti ndalama zonse 35 miliyoni kwacha zimene timu ya Blue Eagles ilandire ngati mphoto pokhala katswiri wa chikho cha FDH Bank zipite kwa osewera. Ayolamu ati uku ndikuthokoza kumene nthambi ya polisi ingakwanitse kupereka kuti timuyi potenga chikho chachikulu pomwe ikusewera ku ligi ya mchigawo. Blue Eagles ikusewera mu ligi ya Chipiku poti inatulutsidwa mu Super League, koma yathambitsa matimu angapo a Super League kuphatikizapo FCB Nyasa Big Bullets mu ndime yotsiriza kuti ipate mphoto ya 35 miliyoni kwacha. Iwo akufotokoza. Ifeyo tikuiona timu yathu kuti ndi timu imene yapirira kuchiwawu, tingati mbewu yopirira kuchiwawu, chifukwa chonena kuti munthu akakuchotsa timu yayikulu kapena ligi yayikulu pita ligi yaying'ono umapezeka kuti umachititsidwa manyazi ndi zinthu zoti ena chifukwa cha zimenezo amagweratu pansi. Ndipo ife chimwemwe chathu
ndi chachikulu kwambiri kuti kuwina kumene tawina pamenepa kwatilumikizitsa ndi abale ambiri amene atithandizire kuti ntchito yathu ya polisi iyende bwino. Mutati muone chinkho chimenechi anachifera kwambiri, ndipo ngati tawina ndi chifukwa choti iwo anayikapo maganizo awo onse, anayikapo mphamvu zawo zonse. Ndiye timafuna kuti apitirire kupita mtsogolo, aone kuti ife sitikungoonako ndalama zimene zikubwera, tikuona iwowo ngati aeni akewo kuti akhoza kusangalala ndi kupita chitsogolo. Ndiye nchifukwa chake tikuti ndalama zimenezi ziwathandizire kukumana ndi zinthu zambiri zimene munthu amatha kukumana nazo mmoyo. Padakali pano mtsogoleri wa osewera a timu ya Blue Eagles Skumaka Kuwali wati timuyi ipitiriza kulimbikira ku ligi yachipiku kamba kuti cholinga chake ndi kubwereranso mu Super League chaka chamawa. Kuchoka mu Super League kubwera ku chipiku tinapsha mtima kwambiri, ndikuona game iyo yonse timayitenga ngati kuti ndi yomaliza. Ndikuona timapeza kuti kuchinya matimu mopsha mtima, kuchinya zigoli zambiri chifukwa choti kutuluka ku ligi kuja sizinali cholinga kuti tifike kumene kuko, komano kumene zinangochitika kuti mwina tingophunzapo china chake, komano angoyembekezera kuti tibwereranso ku ligi tizayikomesanso bwinobwino. Abaso ndipo pamapeto pa nkhanizi kumasanasiyane tioneso mitu yake. Thupira katswiri pa ntchito ya utolankhani